Wah, teman-teman, ada air warna-warni lagi. Wih, mari kita unboxing lagi air warna-warninya. Wah, mantap banget. Kita mulai dari air yang warna coklat. Wah, ini ada ballerina cappuccino. Ballerina cappuccina, ballerina cappuccina. Wih, mantap teman-teman. Nah, yang selanjutnya ada boneka ambalabu. Ambalabu bang, ambalabu bang, ambalabu bang, bang. Wih, mantap. Kita lanjut ke air yang warna kuning. Wah, ini ada pipi popi. Pipi tropi, pipi tropi, pipi tropi, pipi tropi. Mantap teman-teman. Nah, yang selanjutnya ada tuntung sahur berotot. Tung sahur berotot, tung sahur berotot. Widih, mantap sekali. Kita lanjut ke air yang warna ungu. Wah, ini ada zucchini macanini. Zucchini macanini, zucchini macanini, zucchini macanini, zucchini macanini. Wih, mantap teman-teman. Nah, yang selanjutnya ada tralalero tralala. Traralero, trarala, traralero, trarala. Wih, keren. Kita lanjut lagi ke air yang warna hijau teman-teman. Wah, ini ada anomali capybara tosterino. Capybara tosterino, capybara tosterino. Wih, keren. Nah, selanjutnya ada anomali lirili-larila. Lirilarila, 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 lirilarila. Wih, mantap banget teman-teman. Kita lanjut ke air yang warna merah. Wah, ini ada anomali tung sahur. Tung sahur, tung sahur, tung sahur, tung sahur. Wih, mantap. Ya, yang selanjutnya ada brem patapim. Brim patapim, brim patapim, brim patapim, brim patake. Wah, mantap. Nah, ini air yang terakhir teman-teman, warna biru. Wah, ini ada anomali Frigo Camelo. Halo teman-teman, aku Frigo Camelo. Vroom vroom. Wih, keren. Nah, yang terakhir ini Bananita Dolfinita. Bananita dolfinita, bananita dolfinita, bananita dolfinita. Nice banget.
sudah semua teman-teman. Sampai jumpa di unboxing video selanjutnya. Jangan lupa like, comment, subscribe. Bye-bye.